Le soleil filtrait à travers les rideaux usés de notre petit appartement au cœur du Marais. À Paris. Quand je sentis une chaleur inconnue contre mon dos nu. Clément, mon colocataire depuis 2 ans, était là. Son corps levé contre le mien comme si le monde entier avait conspiré pour nous rapprocher dans cette nuit d'oubli. Je t'aime, Romain. Depuis le premier regard que tu m'as lancé dans ce café bondé, murmura-t-il d'une voix rauque, chargée de larmes contenues, me tirant d'un sommeil lourd d'alcool et de regrets. Je me figeai, le cœur battant la chamade. Comme si un éclair avait traversé la pièce étroite où nos vies s'entremêlaient depuis si longtemps. Nous avions partagé ces murs craquelés. Ces rires forcés autour d'un dîner improvisé. Ces silences lourds après une journée d'université où l'on feignait l'indifférence. Clément, avec ses yeux verts perçants et son sourire en coin qui illuminait les jours gris de la capitale, avait toujours été ce frère d'armes. Ce confident qui écoutait mes plaintes sur les fils éphémères sans jamais juger. Mais cette nuit-là, après une fête arrosée dans un bar du quartier latin, quelque chose avait basculé. Nous étions rentrés titubants, riant de nos propres maladresses. Et je m'étais effondré sur le lit king size que nous partagions par économie ou une habitude parisienne. Disions-nous pour nous justifier. Pourtant, au réveil, sa main sur ma hanche n'était plus fraternelle, elle tremblait d'un désir refoulé. D'une vérité qu'il avait enfouie comme un secret toxique. Je me retournai lentement. Nos regards se croisant dans la pénombre matinale. Ses cheveux châtains en désordre encadraient un visage pâle, marqué par l'insomnie et cette vulnérabilité qu'il n'avait jamais osé montrer. « Qu'est-ce que tu dis » balbutiai-je. La gorge sèche. Sentant mon propre pouce accélérer comme un moteur emballé. Paris. Cette ville des amours impossibles. Semblait retenir son souffle dehors. Avec ses klaxons lointains et l'odeur de croissants frais montant des boulangeries voisines. Clément déglutit, ses lèvres frémissant. C'est la vérité. Romain. Tous ces mois. Ces années. Je t'ai regardé comme un fou. En me haïssant pour ça. Tu es hétéro. Marié à tes rêves d'avocat. À tes flirts avec ces étudiantes rieuses. Mais moi. Je suis gay. Et c'est toi que j'aime. Depuis le jour où tu as emménagé. Avec ta valise pleine de livres de droit et ton accent du sud qui fait fondre les cœurs. Ces mots me frappèrent comme une gifle. Non pas de dégoût. Mais d'une confusion vertigineuse. J'avais toujours su que Clément était différent, sa sensibilité exacerbée. Sa façon de citer Baudelaire au milieu d'une dispute sur le foot. Ses soirées solitaires à peindre dans l'atelier improvisé de notre salon. Mais l'homosexualité, ça n'avait jamais effleuré mon esprit borné. Nourri aux stéréotypes macho de mon enfance provençale. Je me redressai. Tirant le drap sur nous comme un bouclier dérisoire. Clément? Merde. Pourquoi maintenant? Pourquoi après toutes ces bières? Cette danse idiote à la fête? Il rit amèrement. Un son qui résonna dans la pièce comme un sanglot étouffé. Parce que je ne pouvais plus. Hier soir? Quand tu m'as embrassé sur la joue en disant « T'es mon meilleur pote ». Quelque chose a craqué. Et puis. Il y a cette lettre. Dans ma chambre. Lila. Si tu veux comprendre. Je me levai. Nu et vulnérable sous la lumière crue qui envahissait maintenant l'appartement. Le sol en parquet grinçait sous mes pas. Menant à sa chambre exiguë. Encombrée de toiles inachevées et de carnets de croquis. Sur son bureau. Une enveloppe jaunie. Adressée à son nom d'une écriture élégante et démodée.
Je l'ouvris. Les mains tremblantes. Les mots de sa mère, décédée 5 ans plus tôt, jaillissaient comme un fantôme. Mon cher Clément, ne cache pas ton cœur pour plaire aux autres. Ton père et moi t'aimons tel que tu es. Même si Paris te ronge avec ses jugements. Trouve l'amour vrai. Pas les masques. Suivait des lignes sur son enfance. Ses premiers émois pour un garçon du lycée. La honte imposée par un oncle homophobe qui l'avait chassé de la maison familiale à Lyon. Clément avait fui vers la capitale à 18 ans. Armé d'un pinceau et d'un secret qui le dévorait de l'intérieur. De retour dans la chambre commune. Je le trouvais assis en tailleur sur le lit. Les genoux contre la poitrine. Comme un enfant perdu. Ta mère savait, demandai-je doucement. M'asseyant à ses côtés. Il hocha la tête. Les yeux rivés au sol. Elle était la seule. Mon père. Il est mort sans savoir. Ou du moins sans l'admettre. Et toi? Romain. Tu es la première personne que j'aime vraiment depuis. Pas juste un crush passager. Mais... tout. Sa voix se brisa. Et pour la première fois, je vis les larmes couler sur ses joues, traçant des sillons salés sur sa peau olive. Paris. Dehors. S'éveiller avec son balai habituel, les vélos qui filent sur les pavés. Les serveurs qui dressent les terrasses. Indifférents à nos tourments intimes. Mais dans cet appartement, le temps s'était suspendu. Tissé de fils invisibles qui nous liaient bien plus que le loyer partagé. Les jours suivants furent un tourbillon d'émotions contradictoires. Nous évitions les regards trop directs. Remplissant l'air de banalité sur les cours de la fac de droit où j'étudiais pour devenir avocat. Ou sur ces projets artistiques foireux qu'il peignait pour un galeriste snob du 6e arrondissement. Pourtant, la nuit, quand l'insomnie nous saisissait, nous parlions jusqu'à l'aube. Clément m'ouvrit les portes de son monde, les bargues cachées derrière des façades anodines rue des Archives. Les regards volés dans le métro bondé. La peur viscérale d'être rejeté par la famille. Par les amis. C'est comme vivre avec un fantôme en soi, confia-t-il un soir. En sirotant un vin rouge bon marché sur notre balcon minuscule. On sourit. On rit. Mais au fond, on hurle. Je l'écoutais. Fasciné. Sentant une fissure se former dans ma propre armure. Moi. Romain. Le garçon straight de 24 ans qui collectionnait les conquêtes féminines comme des trophées. Je me surprenais à observer ses mains fines sur le verre. La courbe de son cou quand il riait. Bientôt. L'attirance naquit. Insidieuse comme la brume sur la Seine. Un soir, après une dispute stupide sur qui lavait la vaisselle, nos lèvres se frôlèrent dans la cuisine exiguë. Ce n'était pas un baiser passionné, mais un effleurement timide, chargé d'incertitude. Désolé, murmura-t-il en reculant, les yeux écarquillés. Mais je le retins par le poignet. Mon cœur cognant comme un tambour. Non. Attends. Je ne sais pas ce que je ressens. Clément. Mais je ne veux pas que ça s'arrête là. Ce fut le début d'une danse maladroite. Faite de caresses volées dans l'ombre. De confessions chuchotées sous les couvertures. Paris devint notre complice, les promenades nocturnes le long du canal Saint-Martin. Où nous nous tenions la main loin des regards. Les dîners aux chandelles dans des bistrots anonymes où personne ne posait de questions. Pourtant, le doute rongeait. J'avais une petite amie occasionnelle. Marie. Une étudiante en littérature aux cheveux roux et au rire contagieux.
qui m'attendait pour des week-ends à Versailles. Tu changes? Romain, me dit-elle un jour. Au téléphone. Sa voix teintée de suspicion. Toujours absent. Perdu dans tes pensées. Je minimisais. Culpabilisant déjà de ce mensonge qui s'épaississait. Clément? Lui? Vivait sur des charbons ardents. Craignant que je ne fuis dès que la réalité nous rattraperait. Et si c'était juste de la curiosité, me lança-t-il un après-midi pluvieux. Alors que nous étions blottis sur le canapé. Un vieux film de Truffaut en fond. Si tu te lassais de moi comme d'une phase? Ces mots me blessèrent plus que je ne l'admettais, ils reflétaient mes propres peurs. Cette hétéronormativité ancrée en moi par des années de conditionnement. Le premier vrai conflit surgit lors d'une exposition de ces tableaux dans une galerie du Marais. J'y allais. Fier et nerveux. Vêtu d'une chemise ajustée qui me faisait me sentir à la fois audacieux et imposteur. La foule était un mélange éclectique, artistes excentriques. Critiques peints sans rire. Couples enlacés sans pudeur. Clément rayonnait. Expliquant ses œuvres des portraits abstraits d'amours inavoués. Des corps entrelacés dans des teintes sépia. Mais quand un bel inconnu, un galeriste aux yeux azur, s'approcha trop près, posant une main possessive sur son épaule, une jalousie irrationnelle me submergea. C'est qui? Ça, grognai-je plus tard. Dans un café adjacent. La voix chargée d'acide. Clément haussa les épaules. Surpris. Juste un contact pro. Pourquoi? Romain? Tu n'es pas prêt pour ça. Pour nous en public? La dispute éclata. Mots crus et reproches s'accumulaient. Parce que je t'aime. Idiot. Et que Paris n'est pas si tolérante qu'on le croit, hurla-t-il. Avant de claquer la porte. Me laissant seul avec mon verre de Pernod amer. Cette nuit-là. Je errais dans les rues mouillées. Le cœur serré. Réalisant que l'amour, quel qu'il soit, n'était pas une ligne droite pavée de roses. Le lendemain. Une réconciliation fragile, des excuses murmurées. Un baiser fiévreux contre le mur de l'appartement. Mais la graine du doute était plantée. Et bientôt. Le destin. Ce farceur parisien nous réserva une épreuve plus cruelle encore. Les semaines s'écoulèrent dans une bulle précaire. Faite de ces instants volés qui font la saveur des amours naissants à Paris. Clément et moi apprenions à naviguer ce territoire inconnu. Entre rires complices et silences lourds de non-dits. Le matin. Il me préparait un café serré. Ses doigts effleurant les miens avec une tendresse qui me faisait rougir comme un adolescent. Tiens. Mon avocat en herbe, disait-il en riant. Ses yeux pétillants d'une malice retrouvée. Et moi. Romain. J'oubliais presque les regards en coin de mes camarades de fac. Ces murmures sur le colloque bizarre qui peignait des nus masculins. Paris. Avec ses boulevards haussmanniens et ses cafés enfumés. Nous offrait un camouflage imparfait. Mais nous nous y accrochions comme à une bouée. Un soir d'automne. Alors que les feuilles jaunies tourbillonnaient sur les quais de la Seine. Clément m'emmena à un bal masqué dans un hôtel particulier du 7e arrondissement. Pour fêter ça, murmura-t-il en ajustant mon loup de velours noir. Ses lèvres frôlant mon oreille. Fêter quoi? Demandai-je. Le cœur battant. Nous. Officiellement. La salle était un kaléidoscope de soie chatoyante et de rires étouffés. Des lustres en cristal diffusant une lumière tamisée sur des corps anonymes. Sous nos masques. Nous dansâmes. Collés l'un à l'autre au rythme d'un jazz languide. Oubliant le monde. Ses mains sur ma taille.
Mon souffle dans son cou, c'était une ivresse pure. Un avant-goût de liberté. Je t'aime, souffla-t-il contre ma bouche. Et pour la première fois. Je lui rendis ces mots sans hésiter, moi aussi. Clément. Plus que tout. Mais la réalité. Cette intruse impitoyable frappa à notre porte sous la forme d'une lettre administrative. J'avais postulé pour un stage prestigieux chez un cabinet d'avocats renommé. Près de la place Vendôme. L'acceptation arriva un matin pluvieux. Tamponné d'un sceau solennel. Félicitations. Romain. C'est ta chance, s'exclama Clément. M'embrassant avec fierté. Pourtant. Lors de l'entretien d'embauche. Mon futur patron. Un homme aux tempes grisonnantes et au regard perçant nommé Monsieur Duval. Posa des questions anodines qui me mirent mal à l'aise. Vie personnelle stable? Pas de distraction? Je hochai la tête. Mentant par omission. Sentant le poids de notre secret comme une chaîne invisible. Le stage commença par une formation intensive. Des journées interminables dans des bureaux lambrissés où l'air sentait le cigare et l'ambition. Mes collègues étaient un mélange de requins en costume 3 pièces et de stagiaires ambitieux comme moi. Parmi eux, il y avait Lucas, un Parisien pur jus, fils d'un député, avec un charme irrésistible et une aisance sociale qui me rappelaient mes propres faiblesses. Viens boire un verre après le boulot, proposa-t-il un soir. Après une victoire juridique mineure. J'acceptai. Par politesse. Ignorant que ce serait le début de la fissure. Au bar à vin du Palais-Royal. Entouré de jeunes professionnels. Lucas parla de tout et de rien, politique. Voyage. Et inévitablement. De ses conquêtes. Et toi? Romain? Une copine? Ou autre chose? Son clin d'œil était innocent. Mais il réveilla en moi une panique sournoise. Rien de sérieux, éludé jeu. Vidant mon verre trop vite. De retour à l'appartement. Clément m'attendait avec un dîner aux chandelles ou du coq au vin. Sa spécialité maladroite. Raconte-moi ta journée, dit-il. Les yeux brillants. Je minimisais. Omettant Lucas et cette conversation qui m'avait remué. Mais Clément, avec son intuition d'artiste, sentit le malaise. Tu es distant. Romain. Ce stage. Il te change. Je niais. L'attirant contre moi pour sceller la paix d'un baiser. Mais le doute s'insinuait. Venimeux. Bientôt. Les sorties avec Lucas se multiplièrent, dîners d'équipe. Afterworks animés. Il était drôle. Cultivé. Et surtout, straight comme un miroir de l'homme que j'avais été. Une nuit. Après trop de verres. Il me confia, t'es cool. Romain. Si j'étais gay. Ce serait toi. Nous rîmes. Mais ces mots résonnèrent en moi comme un écho douloureux. Clément, de son côté, luttait avec ses propres démons. Sa galerie organisait une expo solo. Ombres intimes. Où ses toiles les plus personnelles seraient exposées, des portraits de nous deux. Voilés mais reconnaissables pour qui savait voir. J'ai peur, avoua-t-il un soir. Blotti dans mes bras. Et si on me juge? Si ça arrive aux oreilles de ta famille? Ma famille, ces provençaux traditionalistes qui m'attendaient pour Noël avec des assiettes de bouillabaisse et des questions sur la promise. Je les avais déjà esquivés. Prétextant le stage. Mais la pression montait. On affrontera ensemble, promis-je. Ignorant à quel point c'était un vœu pieux.
Le vernissage fut un triomphe. La galerie. Nichée dans une cour pavée du Marais. Débordée d'amateurs d'art. De critiques du Figaro et même d'un collectionneur excentrique qui offrit 10 000 € pour une toile. Clément, en chemise blanche cintrée, rayonnait, expliquant ses inspirations avec une passion qui me faisait l'aimer plus fort. Je me tenais en retrait, fier mais invisible, jusqu'à ce que Lucas, invité par pur hasard professionnel, apparaisse à la porte. Romain. Incroyable. Ton coloc est un génie. Son enthousiasme était sincère. Mais quand il posa une main amicale sur mon épaule, Clément le vit. Plus tard, dans un coin sombre, il explosa, c'est lui. Ton collègue? Celui qui te fait rentrer tard. La jalousie. Miroir de la mienne. Nous consumait. C'est rien. Juste du boulot, répliquai-je. Mais mes mots sonnaient faux. La dispute s'envenima dans la nuit parisienne. Sous une pluie battante qui transformait les rues en miroirs noirs. Tu joues à 2 tableaux. Romain. Hétéro le jour. Avec moi la nuit, hurla Clément. Les larmes se mêlant à l'eau sur son visage. Je le saisis par les épaules. Désespéré. Non. C'est toi que je veux. Lucas? C'est une échappatoire. Pour ne pas affronter le monde. Il se dégagea. Le regard brisé. Alors affronte-le. Ou laisse-moi partir. Il s'enfuit vers le métro, me laissant seul sous l'averse. Le cœur en lambeaux. Rentré trempé. Je trouvai un mot sur la table, j'ai besoin d'espace. Ne m'appelle pas. Les jours suivants furent un enfer. Au cabinet. Lucas remarqua mon abattement. Problème de cœur, demanda-t-il lors d'un déjeuner. Je craquai. Lui confiant une version édulcorée, mon coloc. On s'est disputé. C'est compliqué. Il hocha la tête. Compatissant. Viens chez moi ce soir. On boit. On oublie. J'y allais. Faible. Et la soirée dérapa. Pas de baiser. Pas de trahison physique. Mais des confidences trop intimes. Des rires forcés qui masquaient ma solitude. Le lendemain. Clément revint. Les yeux cernés. J'ai vu Lucas sur ton Insta. Nuit folle avec le boss et point. C'était une story anodine. Mais pour lui, une preuve. C'est fini? Romain. Je ne peux pas vivre dans l'ombre. Le choc me paralysa. Paris. Si romantique en surface. Révélait ses crocs, l'intolérance larvée. Les amis qui choisissent leur camp. Ma propre lâcheté. Je le suppliais. À genoux dans le salon. Promettant le monde. Donne-moi du temps. Je vais tout dire à Marie. À ma famille. Il hésita. Son amour plus fort que sa douleur. Et nous nous réconciliâmes dans un lit défait. Corps et âme entremêlés. Mais le mal était fait, la confiance fissurée comme un vase précieux. Et bientôt. Une ombre plus noire plana, un appel de ma sœur. Annonçant la visite surprise de mes parents pour mon anniversaire. Prépare-toi. Frangin. Et amène ta copine. Le piège se refermait. L'approche de mon 25e anniversaire transforma notre appartement en champ de mine émotionnel. Mes parents. Ces piliers de la Provence éternelle.
Débarquait de Marseille en TGV. Armé de valises remplies de tapenades maison et d'expectations non dites. Romain. Mon fils deviendra un grand avocat. Marié à une belle provençale, avait toujours clamé mon père. Un retraité de la marine aux moustaches impeccables. Maman? Plus douce mais tout aussi traditionnelle. Rêvait de petits-enfants et de dimanches en famille. Clément? Sentant le vent tourner. Se replia dans sa coquille. Je dormirai chez un ami pendant leur séjour, proposa Théil d'une voix neutre. Évitant mon regard. Pas question de rétorquer-je. Le serrant contre moi dans la cuisine où l'odeur de son dernier tableau une huile sur la vulnérabilité flottait encore. Tu fais partie de ma vie. Ils doivent l'accepter. Mais l'acceptation, à Paris ou ailleurs, n'était pas un mot qu'on jetait comme ça dans les familles ancrées dans le passé. La veille de leur arrivée, nous eûmes une nuit blanche. Allongés sur le lit. Les lumières de la tour Eiffel clignotant au loin comme un phare moqueur. Et si je te perds à cause d'eux, murmura Clément. Sa tête sur mon torse. Je caressais ses cheveux. Sentant la peur me nouer les entrailles. Jamais. Je te le jure. Le matin. Je l'aidais à ranger ses croquis les plus osés. Cachant les traces de notre intimité sous des coussins neutres. L'appartement prit des airs de décor théâtral, photos de famille sur les murs. Un bouquet de lavande pour masquer l'odeur de ses huiles essentielles. Leur arrivée fut un tourbillon provençal au milieu du marais cosmopolite. Papa. Avec sa casquette de marin. Inspecta les lieux d'un œil critique, pas mal. Fiston. Mais un peu petit pour un futur marié. Maman. Les bras chargés de sacs. Embrassa Clément comme un neveu lointain. Quel charmant colocataire. Artiste. Comme c'est romantique. Paris. Clément sourit. Crispé. Jouant le rôle à la perfection, le coloc cool. L'ami fidèle. Nous dînâmes dans un bistrot du coin. Escargot et vin rosé aidant à détendre l'atmosphère. Romain nous a parlé de cette Marie, lança maman innocemment. Ses yeux pétillants. Je toussais dans mon verre. Jetant un regard paniqué à Clément. Qui piqua du nez dans son assiette. La soirée s'étira en promenade digestive le long de la Seine. Où papa discourait sur la politique de ses gauchos parisiens. Il ruine la France. Ignorant que son fils, assis à ses côtés, luttait contre un coming out qui le terrifiait. De retour à l'appartement. Alors que les parents s'installaient dans la chambre d'amis improvisée, notre lit pliant. Clément et moi nous retrouvâmes dans la salle de bains exiguë. Porte fermée. C'est insoutenable, chuchota Théil. Les poings serrés. Je me sens comme un intrus. Je l'embrassai furtivement. Nos corps pressés contre le lavabo. Demain. Je leur dis. Tout. Ses yeux s'embuèrent. Pour moi? Ou pour nous? Le jour de l'anniversaire arriva sous un ciel d'azur trompeur. Nous fêtâmes au jardin des Tuileries. Pique-nique provençal au pied des statues antiques. Rire. Anecdote d'enfance, je racontais ma première bêtise. Voler des figues dans le jardin du voisin et pour un instant. Tout fut parfait. Puis, inévitablement, la question fusa, alors? Cette Marie? Quand la voit-on? Papa. Rougeau de rosée. Tapa sur l'épaule de Clément. Toi. Mon gars. Trouve-toi une fille comme ça. Les artistes ont besoin d'ancrage. Clément blêmit. Se levant abruptement. Excusez-moi. Je.
J'ai un rendez-vous. Il s'éclipsa, me laissant face au gouffre. Je l'ai raccompagné à l'appartement. Le cœur en vrac. Là, dans le salon baigné de lumière dorée, je lâchai la bombe. Marie. C'est fini. Et Clément n'est pas juste un coloc. C'est l'homme que j'aime. Silence assourdissant. Maman porta la main à sa bouche. Papa se figea. Son verre suspendu. Quoi? Tu? Avec un homme, balbutia-t-il. Le visage congestionné. Les mots se bousculèrent, dégoût. Confusion. C'est une phase. Fiston. Paris te corrompt. Maman pleura. Murmurant des prières mariales. Je tins bon. Voix tremblante mais ferme, c'est réel. Il m'a sauvé. M'a appris à aimer sans masque. La dispute dura des heures. Cris étouffés pour ne pas alerter les voisins. Jusqu'à ce que papa. Vaincu. Marmonne, on a besoin de temps. Mais. On t'aime. Romain. Toujours. Ils repartirent le lendemain. Embrassade maladroite et promesse de réflexion. Clément. Rentrait tard. M'attendait avec un café fumant. Ça s'est passé comment, demandai-je. Épuisé. Il sourit faiblement. Je les ai entendus partir. Tu as été courageux. Nous fîmes l'amour ce matin-là. Lentement. Comme pour ancrer notre lien dans la chair. Mais la victoire était amère, des appels sporadiques de maman. Larmoyant. Et le silence radio de papa creusait un vide. Au cabinet. Les choses empirèrent. Lucas, sentant mon trouble, m'invita à une soirée d'entreprise pour te changer les idées. J'y allais. Clément encouragé par mon OC-Pro. La fête, dans un loft du 9e, était un vortex de champagne et de networking. Lucas, galant, me présenta à tout le monde, Romain. Mon protégé prodige. L'alcool aidant. Nous dansâmes. Rime. Et quand il m'embrassa un baiser chaste, amical, sur la joue, un flash d'un téléphone captura l'instant. Le lendemain. La photo circulait, Romain et son meilleur pote Lucas. Complice. Clément la vit en premier. Envoyé par un ami commun. C'est quoi? Ça? Encore lui? La trahison perçue explosa en une querelle homérique. Tu me jures fidélité. Et tu fais la fête avec ce straight boy qui te mate comme un trophée, hurla Clément, jetant son téléphone contre le mur. Je niais. Supplié. Mais le poison s'était insinué. Peut-être que tu n'es pas prêt. Romain. Peut-être que je suis juste ton expérimentation. Blessé. Je répliquai, et toi? Avec tes galeristes charmeurs? Les mots blessèrent. Et il partit. Claquant la porte sur notre bulle brisée. Seul. Je déambulais dans Paris nocturne. Des halles aux Champs-Élysées. Cherchant un sens dans les néons clignotants. Lucas m'appela, mec. La photo? Juste un fun. Mais. T'es bizarre ces temps-ci. C'est quoi? Ton deal? Je raccrochais. Réalisant que mon mensonge professionnel cachait Clément me rongeait autant que lui. Le lendemain. Au bureau. Duval me convoqua. Romain.
Des rumeurs. Ton au coloc. C'est sérieux? Ça pourrait compliquer les choses ici. Paris. Ville des Lumières. Révélait ses ombres corporatives. Où l'amour gai était encore un risque. Clément revint 2 jours plus tard. Hébergé chez un ami artiste. Je t'aime. Mais j'ai besoin de savoir si c'est pour de vrai. Nous parlâmes des heures. Pleurs et rires mêlés. Reconstruisant sur les ruines. Mais le doute persistait. Et bientôt. Une nouvelle tempête se profila, l'expo de Clément approchait. Et un critique influent. Ancien amant refoulé. Menaçait de saboter l'événement par jalousie. Le piège se resserrait. Forçant nos âmes à l'épreuve ultime. L'approche de l'exposition Ombre intime transforma Clément en un tourbillon d'énergie fébrile. Une tempête créative qui balayait notre appartement comme un vent d'automne sur les toits parisiens. Il peignait jour et nuit. Ses pinceaux traçant des lignes de désir et de douleur sur des toiles immenses. Inspirés de nos nuits volées et de nos silences lourds. Ceci est pour nous, murmurait-il en mélangeant ses couleurs. Ses mains tachées de bleu nuit et d'ocre. Moi. Romain. Coincé entre mes plaidoiries au cabinet et mes appels sporadiques à mes parents en maman qui pleurait doucement au téléphone. Papa qui grognait des longs essais. Fiston. Je le regardais. Admiratif et impuissant. Paris. Avec ses galeries snobs et ses critiques acides. Allait juger non seulement son art. Mais notre amour voilé dans les coups de brosse. Le drama commença par un appel anonyme. Glissé dans la boîte vocale de la galerie comme un serpent venimeux. Dites à Clément que son petit ami Strait ne tiendra pas. Je sais tout sur Romain. La voix était rauque. Familière celle d'Alexandre. Un ex de Clément. Un sculpteur raté aux cicatrices d'un rejet amer. Il s'était aimé brièvement. 5 ans plus tôt. Dans les fumées d'un atelier clandestin de Montparnasse. Alexandre, jaloux de la notoriété naissante de Clément, avait juré vengeance lors de leur rupture explosive. C'est lui, confirma Clément. Pâle comme un linceul. En écoutant le message sur haut-parleur. Il hante encore mes nuits. Je sentis la rage monter. Un feu provençal qui me consumait. On le confronte. Ensemble. Mais Clément secoua la tête. Les yeux hantés. Non. L'expo est dans 3 jours. S'il fait un scandale. La peur était palpable. Un spectre qui nous séparait déjà. Au lieu de ça. Nous nous blottîmes ce soir-là. Corps entrelacés sur le sol du salon. Entourés de toiles inachevées. Promets-moi qu'on survivra à ça, souffla-t-il. Ses lèvres sur ma clavicule. Je promets, répondis-je. Ignorant que les promesses. À Paris. Se brisaient comme du cristal sous la botte du destin. Le cabinet. De son côté. Devenait un autre front. Duval. Sentant les rumeurs alimentées par Lucas. Ce traître involontaire qui avait laissé fuiter des ragots lors d'un afterwork me mit en garde, Romain. Le droit est un monde conservateur. Ton arrangement personnel pourrait nuire à ta promotion. Lucas. Confronté. S'excusa platement, désolé. Mec. J'ai bu. J'ai parlé. Mais c'est quoi? Avec ton coloc? T'es bi ou un truc du genre? Sa curiosité. Naïve et blessante. Me poussa à bout. C'est l'homme de ma vie? Lucas. Et si tu n'es pas capable de l'accepter? On n'est plus potes. Il recula.
Surpris. Mais le mal était fait, l'atmosphère au bureau se chargea d'un malaise froid. Comme un brouillard sur la Loire. Clément, lui, affrontait ses propres batailles. Lors d'une répétition à la galerie, Alexandre surgit, élégant dans son manteau de laine. Un sourire carnassier aux lèvres. Félicitations pour ton muse. Romain. C'est ça? Le straight qui joue au guet. Les mots, lancés devant l'assistant de la galerie, firent l'effet d'une grenade. Clément le gifla un geste impulsif, théâtral, digne d'un film de Godard. Sors d'ici, Alexandre. Ton poison ne m'atteindra plus. Mais le sculpteur rit. Sortant son téléphone, j'ai des preuves. Vos petits secrets sur Insta. Vos nuits ensemble. Un article dans Le Monde. Et adieu ta carrière. La nuit qui suivit fut un cauchemar. Clément, effondré sur le canapé, sanglota comme un enfant. Il a des photos. Romain. De nous. Enlacés sur le balcon. Si ça sort. Je le berçais. Furieux contre ce fantôme du passé qui menaçait notre présent fragile. On contre-attaque. J'utiliserai mes contacts au cabinet pour un ordre de retrait. Mais au fond, je savais que la vraie bataille était intérieure, ma peur de perdre tout amour. Famille. Carrière ou pour un amour que je chérissais plus que la vie. Le vernissage arriva sous une pluie torrentielle, transformant les pavés du Marais en patinoire luisante. La galerie bruissait d'un public trié sur le volet, collectionneurs en costume sur mesure. Journalistes au carnet noir. Amis artistes aux allures bohèmes. Clément, en smoking ajusté, était un visionnaire, expliquant ses œuvres avec une voix assurée qui masquait son tremblement intérieur. Ces ombres, ce sont les amours cachés de Paris, dit-il à un critique du Figaro. Son regard glissant vers moi. Posté près de la sortie comme un garde du corps nerveux. Je portais un costume sombre. Fier mais vigilant. Scrutant la foule pour Alexandre. Il apparut à mi-soirée. Flanqué d'un photographe vénal. Un verre de chardonnay à la main. Bravo. Clément. Tes tableaux sont intimes. Comme ton petit secret. Le ton était mielleux. Empoisonné. Je m'interposai. Le cœur cognant. Laisse-le tranquille. Alexandre. C'est entre nous. Il ricana. Entre nous? Tu n'es qu'un imposteur. Romain. Un hétéro curieux qui va le larguer quand le scandale éclatera. Les mots me frappèrent, ravivant mes doutes enfouis. Autour, des oreilles indiscrètes se tendaient, un murmure se propagea comme une traînée de poudre. Clément, sentant la tempête, prit la parole au pas pour moi. Mais pour son art. Il monta sur l'estrade improvisée. Micro en main. La voix brisée mais résolue. Ces toiles ne sont pas que des ombres. Elles sont des lumières. L'amour que j'y ai mis est vrai. Pur. Et il s'appelle Romain. Oui. Nous nous aimons. Dans cette ville qui célèbre l'amour mais juge les amants. Alexandre. Tes menaces? Elles ne font que révéler ta propre noirceur. Silence stupéfait. Puis des applaudissements épars. Timides? Qui gonflèrent en ovation. Alexandre. Blême. S'éclipsa. Son arme retournée contre lui.
Ce fut le triomphe. Les critiques saluèrent l'audace émotionnelle. Les ventes explosèrent. Mais dehors, sous la pluie qui cédait à un arc-en-ciel timide, Clément s'effondra contre moi. J'ai eu si peur, avoua-t-il, tremblant, de te perdre devant eux. Je l'embrassai. Là, sur le trottoir, indifférent aux passants. Jamais. Tu m'as libéré. Pourtant, la réaction ne se fit pas attendre. Au cabinet, Duval me convoqua, félicitations pour l'expo. Mais ça complique les choses. Prends des congés. Lucas Penaud m'envoya un message, respect. Mec. T'es courageux. Et mes parents? Un appel de maman. Larmoyant, on a lu l'article. C'est dur. Mais on vient te voir. Pour de vrai. La trahison. Cependant, vint d'ailleurs. Lucas, cherchant à se racheter, avait confié une autre histoire à un collègue influent, qui la diffusa comme un virus. Soudain, des regards obliques au bureau. Des emails anonymes, PD ou opportunistes? Paris. Tolérante en façade. Montrait ses crocs. Clément, lui, fut acclamé. Mais les ombres persistaient, Alexandre porta plainte pour diffamation. Un cirque judiciaire qui menaçait de nous engloutir. Dans l'œil du cyclone, notre amour s'approfondit. Forgé au feu des épreuves. Une nuit. Après une audience préliminaire où je plaidais pro bono pour Clément, nous marchâmes jusqu'au pont des Arts. Cadenas à l'amour en poche ou un geste kitsch? Mais nôtre. À nous gravé jeu. Jetant la clé dans la Seine scintillante. Mais le ciel s'assombrit, une lettre arriva, mes parents annulaient leur visite. Trop tôt, écrivit papa. Le cœur brisé. Et Lucas? Il trahit vraiment. Vendant une exclusivité à un tabloïd People, le stagiaire gai du cabinet Duval. Le scandale éclata, forçant ma démission. La chute fut brutale. Comme un plongeon dans les eaux froides de la Seine un soir d'hiver. Le tabloïd, avec son titre racoleur Amour interdit au cœur du droit parisien, étala notre vie en première page, photo volée de l'expo. Citation déformée de Lucas. Spéculation sur ma double vie. Paris. Cette commère en jupon de tulle s'empara du ragot, des collègues m'évitaient dans le métro. Des inconnus me dévisageaient dans les cafés. Au cabinet. Duval fut clair, c'est fini. Romain. Le client déteste les scandales. Je signai ma démission d'une main tremblante, sentant le poids de l'échec comme un boulet à ma cheville d'avocat raté. Clément, lui, navigua le tourbillon avec une grâce douloureuse. Son expo devint un phénomène. Des files d'attente serpentant dans le marais. Des interviews dans Télérama où il parlait des amours authentiques face à l'adversité. Mais chaque soir, de retour dans notre appartement, un autre sanctuaire fissuré, il s'effondrait. C'est ma faute, murmurait-il, blotti contre moi sur le lit des faits. J'ai tout rendu public. Je secouais la tête, caressant son dos marqué par les nuits d'insomnie. Non. C'est notre vérité. Et elle nous libère. Pourtant, les factures s'accumulaient, mon chômage forcé pesait. Et Alexandre, ce vautour, gagnait du terrain avec sa plainte bidon pour atteinte à l'honneur. La famille. Ce pilier craquelé.
offrit un répit inattendu. Maman débarqua seule. Un matin de brume. Valise à la main et regard résolu. Ton père. Il a besoin de temps. Mais moi. Je veux voir. Elle embrassa Clément comme un fils, examinant ses toiles avec une curiosité provençale. C'est beau, mon garçon. Comme l'amour devrait l'être, vrai. Sans phare. Nous parlâmes des heures. Thé à la menthe et dents de mon enfance. De ses propres doutes sur papa. De cette France rurale qui étouffait les différences. Protège-le. Romain, dit-elle en partant. Les yeux humides. Et protège-toi. Papa appela plus tard. Bourru, fiston. On essaie. Viens à Noël. Avec lui. Ce n'était pas parfait. Mais c'était un pont. Fragile. Vers la réconciliation. Lucas, le traître, vint s'excuser un après-midi pluvieux. Planté sur notre paillasson comme un chiot battu. J'ai merdé. Romain. La pression du bureau. L'alcool. Mais je soutiens. Vraiment. Clément. Magnanime. Lui offrit un café. Le pardon? C'est pour nous guérir, dit-il. Et moi? Je serrai la main de mon ex-ami. Sentant le pardon couler comme un baume. Alexandre. Confronté à un contre-plaidoyer que je rédigeais moi-même gratuit. Pour Clément. Abandonna sa plainte. Murmurant dans un café neutre, tu as gagné. Mais l'amour gay? C'est une malédiction. Nous partîmes sans un mot. Main dans la main. Le laissant à ses ombres. La Renaissance vint avec le printemps. Quand Paris se pare de lilas et de terrasses animées. Je trouvai un poste modeste dans une ONG défendant les droits LGBTQ+. Plaidoirie passionnée pour des âmes comme la nôtre. Clément vendit assez de toiles pour un voyage, Provence. Pour Célessa. Nous partîmes en train. Fenêtres ouvertes sur les vignes naissantes. À Marseille. Mes parents nous attendaient. Table dressée sous les platanes. Papa serra Clément dans ses bras. Maladroit mais sincère, bienvenue. Fiston. Maman pleura de joie. Servant la bouillabaisse avec des rires. Ce n'était pas sans accroc des silences gênés. Des questions hésitantes. Mais c'était humain. Imparfait? Vrai. De retour à Paris. Notre amour s'épanouit. Ancré dans les épreuves traversées. Une nuit d'été. Sur le toit de notre immeuble. Sous un ciel étoilé rare en ville. Clément mit un genou à terre. Romain. Veux-tu m'épouser? Pas pour le monde, mais pour nous. Les larmes brouillèrent ma vue, je l'attirai contre moi. Oui. 1000 fois oui. Pas de diamant tape à accent grave l'œil. Mais un anneau simple. Gravé ombre en lumière. Paris applaudit en silence. Ses lumières dansant comme des confettis. Des années plus tard. Marié dans une mairie discrète du 5e. Entouré d'amis acquis à notre cause au Lucas inclus. Rédimé. Nous regardions la scène couler. Éternel. L'amour, apprime-nous, n'est pas un conte sans nuages, mais une tapisserie tissée de conflits, de trahisons guéries, de tendresse reconquise. Humaniste dans son essence. Il nous rend plus forts, plus vrais. Et dans les bras de Clément, je sus que notre vérité, jadis cachée,
illuminait désormais le monde.